Inggih, Om Swastiastu. Pecinta seni sareng sami, ibu-ibu sareng sami, malih titiang nglantur niki sareng Gung Cuci. Inggih, puniki Bu Gung, karena banyak orang bertanya, kok Bu Dayu kija-kija wénten Bu Dayu, rika wénten Gung Cuci. Nah, mangkin Bu Gung yang bercerita, maka sapunapi, Ibu kan hanya menjalankan tugas Ibu niki, mangkin Bu Gung Cuci sané mendampingi Ibu, bagaimana perjalanan Gung Cuci sareng Ibu kan kénten. Niki Bu nggih, titiang kan akéh nanang, kénten nyingakin taler dan akéh juga pertanyaan ibu-ibu sané jagi pacang ngayah itu, napi wastana kok wénten kerauhan, anak kerauhan, sampai mereka takut akan menari, takut kerauhan, punapi nika Bu, indik masalah wénten sané kerauhan nika Bu. Nggih. Puniki Ibu Gung nggih, Gung Cuci kan sampun polih nelpon Ibu waktu kerauhan ring Pos Santen nggih. Nggih. Niki ring jeroan Bu Gung Cuci niki, di désa Gung Cuci sendiri niki yang kerauhan mabriak nika nggih. Nggih. Kudang banjar nika nggih. Empat banjar. Empat banjar mabriak nika kerauhan. Nah, sebelum jagi ngaturang ngayah, kan tentunya wénten pelatihan dumun. Nah, sapuniki titiang nglatih, nah, élingang, pakem, kan sapunika. Sapunapi sané mawasta taksu. Nah, nika perlu disakralkan. Kan sapunika, mangda mataksu dumun sesolahan iraga, napi nika taksu dumun. Nah, ring taksu nika nénten solah, manten Bu Gung. Iraga masolah apa mataksu? Nis dumun nggih. Inggih. Nis dumun nggih. Inggih, iraga éling dumun, sapunapi wali dumun. Wali punika anggén Ida Betara, Déwa Yadnya. Yang kita ayang adalah kenis, bukan kebalih-balihan yang berkaitan dengan manusianya. Kan kénten kenis dumun. Nah, mangkin wénten pakem puniki ring wali punika sapunapi. Tentunya sampun sering titiang kar matur nika ring ibu-ibu sareng sami, sudah setiap saat titiang mengingatkan bahwa busananya ngiring polos, sederhana saja, jangan ditambah-tambahkan, jangan dikurangi. Kalau memakai putih kuning, ya putih kuning dengan sasaan yang polos. Di sana sudah titiang sobiah semua filosofi-filosofinya ring tutorial titiang untuk tata rias punika. Mungkin nanti dibuka lagi, direwind lagi, diingat lagi. Sampun naen titiang nagingin acara nika nggih. Bagaimana tata riasnya? Bu Gung sudah tahu karena Bu Gung kan tukang rias, sering nyarengin Ibu. Napi arti masasak, napi niki. Nah, untuk kerauhan puniki kenapa takut? Karena ibu-ibunya tidak mengikuti aturan. Nah, kenapa diatur? Ya memang diatur, saking dumun nak diatur niki. Yén wali sampunang nganggén niki, nganggén niki ka pura, mangda ten sapuniki, kan wénten aturané dumun pelingsir raga. Nah, niki sakantos mangkin tetep aturan wali punika mamargi, nggih sampunang nika ditentang. Nika sané mawinang kerauhan satu gerak sakadi kénten doa nggih. Mungkin kecapean. Niki kecapean niki saking awal sampun mias, Bu Gung. Dari awal sampai sore kan masolah wengi tak makin ngerara salon. Nah, umpama kan capek, kondisinya tidak bagus, nika bisa saja. Yang kedua, tidak mengikuti aturan. Wénten sané uning tanpa titiang ngayah. Mungkin sampun mubah-ubah niki yang menari nika nénten cocok karena sudah tahu pakem, tetapi dia terpaksa mengikuti. Akhirnya dia stres. Stres. Niki ada tenangan kéné, kan ampun wénten pakemnya sapuniki, gerakannya juga diubah-ubah, rejang-rentengnya. Kok sapuniki staccato, lagi ngejet, mendaging. Nah, kan artinya dia satu tekniknya yang tidak dipahami, bukan tidak dipahami, mengikuti teknik yang lain. Ini karena sareng akéh tekniknya. Yang kedua, dia itu, dia tidak hafal dengan teknik. Yang kedua nika busanané minab nénten manut. Nggih, tata rias yang busana punika. Nah, raris nika kecapean. Nah, nika minab niki manten mrasidayang sampun dados kerauhan puniki. Yang ketiga, keempat niki aci-aci niki kirang. Niki sané penting. Yén sampun ngayah upakara punika nomor satu. Ya, wénten nggih. Mila sampun pastika nika. Terus jati ngaturang segah, awinan iraga tatkala jagi masolah rejang, pastika sampun siap antuk jero mangku. Mriki dumun penari sané natab banten, buka ke sapunika natab piukuhan dumun ring dija titiang sapunika inggih. Nah, yén nénten wénten pamargin sampun ring pura lian, iraga ngacep pastika sampun wénten banten irika, iraga ngacep nunas pamargi. Saking genah raga jagi masolah, nunas ica dumun sadurung masolah. Pastika sampun wénten banten umpami durung wénten lukat natab banten sakadi ring pura-pura lianan nika nggih. Nénten ja sami, inggih, sané margiang iraga sareng Gogong kan sampun sering begitu. Kénten matangi dumun rejang, baris gedé sami, rejang déwa sami natab banten malukat dumun, natab puniki. Wah, walian puniki sané patut nika banten pemangga. Inggih, nika penyebabné, Bu Gung. Jadi, satu, dia tidak mengikuti aturan. Sampun wanti-wanti titiang sakadi ring posanten. Puniki tabuhné sané polos, sampunang kembanganga malih. Puniki gerakané sané polos, sampunang malih kembanganga. Punika malih kembanganga, stres sami nika sami maprian, kerauhan sami ring pura. Inggih. Kalau aci-aci aci-aci minab kirang. Inggih. Nah, nika sané telepon titiang antuk Bu Gung begitu titiang wali saking Negara. Paginya nelpon sami kerauhan kocap wengi punika nak sami kerauhan ring pura puseh, Bu Gung, nggih. Inggih, ring pura puseh posanten punika. Terus wau ngaturang guru piduka jero mangku irika. Niki kejadiannya. Aci-aci ten Inggih, ten jangkep. Akhirnya setelah punika antar pamargine. Sampunang takut. Nénten wénten. Di dalam gerakan-gerakan rejang renteng nika banyak sekali yang merasa takut, wénten kocap mengkleng dan sebagainya. Nggih, kan Bu Gung kénten. Ring dija nika? Nika, niki kari ring posanten, kocap nika salah satu penari nyingakin anak istri merambut panjang, nika pun kejejek rambutnya kocap nika bah dados penari, mawinan nika pun acine nenten jangkep, ya, kan, rauh Ida, napi wastana, malih ngingatkan iraga sareng sami. Nggih. Niki kejadian ring Bu Gung nika titiang ten wenten irika daweg punika. Inggih, jero mangku sane nyatua nika sane ngrauhang. Pateh taler ring luar daerah. Inggih. Ring Surabaya, ring Lampung, niki akeh ring Lampung. Waktu ngasih workshop, rika Ibu Rayu, sareng titiang ngiring rika ring Lampung. Begitu Ibu buka workshop di sana ring Bandar Lampung, ada bapak-bapak yang datang menanyakan Ibu Dayu Rejang Renteng. Dikira tiang Ibu Dayu, nah, yang bilang sama bapak yang datang niko, Ibu Dayu itu masih mengasih workshop. Tunggu, Pak, ya, ada apa, Pak? Beliau bilang bahwa anaknya itu seperti orang gila, menari terus. Kenapa begitu, Pak? Yang tanya begitu sama bapaknya. Anak saya sejak melatih rejang renteng, anak saya kok seperti orang gila, kok terus menari, siang malam menari, saya malu sampai. Nah, setelah Ibu Dayu mengasih workshop, yang bilang ke Bu Dayu, akhirnya bapak itu bincang-bincanglah sama Ibu. Nah, iki, karena titiang tidak tahu kejadian puniki nak lingsir 3 jam dari Lampung Selatan itu nggih ke Bandar Lampung itu naik sepeda motor hanya untuk mendengarkan tiang nika datang sama Bu Agung nggih. Nah, niki ibu-ibu sareng sami, inilah pemaparan titiang yening sampun nenten manut nggih. Puniki nak nika tenget nenten. Nggih, tidak perlu takut kalau kita mengikuti aturan wali. Nggih, sampun akeh contoh puniki nenten dados nggih mawali ring iraga. Memang dalam hal puniki sami seneng, Bu Gung, nggih. Sedang seneng niki proses rejang renteng mireng tabuh manten sampun nak dedarinan anak alit, anak lingsir, nggih, anak lanang dan sebagainya punika pasti dedarinan kita manten ngebitang tangannya sampun mirengang tabuh nggih, karena mataksu pisan tabuh puniki nggih, sampun iraga ngamargiang sane patut, pastika taksu tedun nyejer iraga kan sapunika. Nah, niki sampun mataksu walin titiang niki rejang renteng niki ring dija-dija sampun booming nggih. Nah, elingang. Sampun titiang wanti-wanti jangan menarikan rejang renteng masih muda. Kan kenten titiang. Karena puniki yang rauh dengan Bu Agung punika adalah penarinya remaja, melatih di bangun ring pentas ring pura dalem nggih, Bu Gung nggih, ring pura dalem. Setelah ngelatih ring mengayah ring Pura Dalem, terus di rumahnya menari rejang-rejeng sampai orang tuanya malu ke banjar lagi. Nanti dikira anaknya gila, yang satu, yang kedua mangda nénten jelék pesengan kénten kesalahan rejang-rejeng, nak rejang-rejeng, sané sampun apik ditata dengan pakem yang benar. Kan sapunika, Bu Gung, raris nikéna sané pidong-pidong, nah itu dijaga oleh bapak niki kan kénten. Akhirnya tunasan titiang rika ring Bu Agung sami ngaturang, ya, ngaturang guru piduka rika mangda nénten malih nyolahang nika. Kalau mengajar boleh, Bapak Ibu nggih sareng sami guru tari nika dados ngajar rejang-rejeng. Tetapi pada saat pentas, nénten dados anak bajang. Nah, apalagi mangkin sakadi sané booming mangkin lanang-lanang nyolahin punika kan sampun nénten manut inggih sané uning titiang. Mangda ten titiang iwang, Bu Gung. Mangda ten titiang menyalahkan. Niki ten dados, niki beneh niki. Nénten purun titiang. Tapi sané sauning titiang ring rejang punika durung wénten sané nikin titiang harus masolah rejang-rejeng nak lanang durung wénten. Dah nika Ibu daweg kejadian ring Lampung taler nggih. Kan iraga rauh rika nggih, cek tiba-tiba angin ngelinus, ampun kénten, sabeh. Hujan sabeh. Tenang sabeh, nggih, rika karena nggih. Nak rika taler, nak ring Lampung merasakan benar-benar bahwa ini tarian ini membawa berkah sakral. Kénten makanya itu pun waktu nika rauh sabeh, rauh bahwa ini benar-benar sakral, ampunang malih ubat abit ke sesolahan niki, kan panglingsir rika. Kan itu nggih. Nika sampun awinan kejadian-kejadian punika Bu Gung yang merasakan, titiang hanya nunasang mangda iraga sané pamargi antar. Kan biar lurus perjalanan kita di mana-mana kita workshop untuk memberikan tari rejang renteng puniki yang benar, kénten manten inggih, mangda nénten inggih. Tabuh pun kita mengajarkan, Bu Gung, tabuh sané benar nika. Di sana kan wénten gong ring désa sampai membawa empat banjar punika nggih. Masing-masing, masing-masing, kénten gamelan. Gamelan satu barung, satu barung dengan jauhnya tempat, Bu Gung, angin truk inggih. Lampu jarang, inggih di Lampung jaraknya jauh, panas, tetapi pada saat rejang renteng datang, hujan, hujannya nénten bales nggih. Hanya sejuk saja, setelah nika kembali lagi, malih kita mengajar. Jadi usan punika usan hujan. Nah, seperti itu kejadian kita. Jadi rejang renteng nika tidak, istilahnya napi, sampunang takut kénten nggih. Sampunang takut, inggih, sampunang jejeh nénten. Inggih, tadi Ibu Dayu itu sampunang jerih. Nah, sampunang jerih. Bahasa Ibu Dayu nggih sampunang jerih. Sampunang ngiring margiang sané patut, wewalen pastika sampun jagi mamargi antar. Dan iraga pun seneng nyolahang nggih. Ya sampun patut. Nénten inguh nggih, Bu Gung nggih. Nénten inguh raga masolah. Karena raga pun ikhlas ngayah. Inggih. Dan di luar Bali, titiang niki garis bawahi lebih fanatik nggih, Bu Gung nggih. Oh, setiap ngerjang renteng pasti nganggén tapih. Nah, niki pasti nganggén tapih. Dari Surabaya, H-3, dari dia membeli busana yang tembus pandang, samian karena nika murah, inggih. Ketika titiang memberikan workshop sareng Bu Agung, filosofi busana sapuniki, sapuniki artinya, sapuniki maknanya, langsung 3 hari sami nganggén baju polos sapuniki tangan panjang. Pada saat ngayah rejang renteng punika. Nah, pada saat nika kantun dados lomba, Bu Gung nggih. Tapi lombanya punika ring pura, pas piodalan. Puja Wali. Puja Wali rika ring Pura Krembung. Ring Pura Krembung nggih.